Kenapa ngorok bikin tenggorokan si kecil iritasi? Inilah alasannya. Kenapa ngorok nggak bisa didiemin aja? Ngorok bisa bikin iritasi tenggorokan karena adanya getaran pada jaringan lunak tenggorokan. Getaran ini muncul karena penyempitan saluran nafas. Udara kering yang terhirup lewat mulut juga bisa menyebabkan jaringan tenggorokan meradang, kering, dan sensitif, menimbulkan rasa nggak nyaman, gatal, atau panas di pagi hari. Untuk meredakan ngorok, ibu bisa memberikan madu gomandel untuk si kecil. Pembelian madu gomandel bisa langsung di sini.